Donc on laisse la 55 se retourner. Et puis alors tu vas être trop court pour la 62 à Choiseul. Non, on passe par le front, c'est rapide. D'accord. Donc j'informe la 62 à mi-côte. Qui régule à mi-côte. Et toi tu me passeras l'info pour le sabrage des aiguilles à Choiseul. Qui est en bas, là, Ah,